Karbi Anglong Autonomous Council, KAAC keparlo East Karbi Anglong lapen West Karbi Anglong a-Karbi atum ST status aman kelong asonthotsi angtan plan along kedo district nerkep a-Karbi atum ta ST status aman longpo. Prapjin pen thoi along kedo a-Karbi atum aphan ST status equal right aputhak KAAC CEM EC meeting along dengphitpo. Non pen ke Karbi angbong ST Hill, ST Plain pu chejong athai avelo. Isivet status ajakongsi dopo lapen longpo. Pini CEM Bungalow Conference Hall along ST status aputhak Karbi Anglong Autonomous Council, Karbi Welfare Autonomous Council lapen AAKSYU angbong tripartite talk amei kangni. Bangso amei along penang apor chingvai atep ponsi thoi along kedo mate Plain District along kedo a-Karbi mate Karbi pulote Karbi lo, isivet lo, ST status ta equal right do nangji pu neli arjudingviklo kemang pusi CEM Dr. Tuliram Ronghang. Cherapon. Non ke neli ladak MLA man jalo nangtum ahi jume pen jat nama. Oke, bisa. Ina tu kuman ke pudun longpo. Ningje dun longpo dak ke. Assembly along ningje dun longpo. Nangtum aphan thoi kedo a-Karbi atum akesung alam ta ningje dun longpo. Non aphrang neli laso alam ningje dunji pulo, amatsi apor nangpipedet. Non nanglang mati. Non aphrang assembly ke ningje cheng ke lake, itum Karbi a-Chief Minister alam chak ateng ke. Alangli Chief Minister pen bangso aputhak Assam Kalakshetra Assembly along ta chingvailo. Bonta Chief Minister aphan ajahak Plain a-Karbi leaders atum kachetonte pen aning pathi thurong puta CEM jongpon. Lasi KAAC pen ke ST status aputhak EC meeting along chepapass pondetpo. Jongsi nanglitum chekroisar kahili avelo pulotangte KAAC pen NOC kepiji aphan sikdinglo puta CEM MLA Dr. Tuliram Ronghang ningjepon. Plain ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বসবাস কৰা আঠটা ডিষ্ট্ৰিক্ট, আঠটা জিলা কাৰ্বিসকলৰ দল সংগঠন আহিছে। যে তেখেতসকলৰ যোৱাবাৰো চিফ মিনিষ্টাৰ এটা আলোচনা কৰিছে। আলাপ আলোচনা কৰি চিফ মিনিষ্টাৰে ক'লে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যদি চাৰ্টিফিকেট দিয়ে, ST hill certificate, তেনেহ'লে তেওঁলোকৰো ST হিলছৰ বুলি তেখেতসকলে তাত গ্ৰহণ কৰা হ'ব। গতিকে আমি আলোচনা কৰিছোঁ, চবে সিদ্ধান্ত লৈছে যে কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা যিটো নেকি ST hill certificate গ্ৰহণ কৰাতে তেওঁলোকৰ অনুমতি, আমাক অনুমোদন জনাইছে। আমিও তেওঁলোকৰ প্ৰস্তাৱৰ মতে আমিও গ্ৰহণ কৰিছোঁ আৰু কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ পৰা আমি EC পাছ কৰি তেওঁলোকৰ প্লেইন ডিষ্ট্ৰিক্টৰ বসবাস কৰা কাৰ্বিসকলৰ আমি ST hill certificate দিয়াৰ কাৰণে আমি সিদ্ধান্ত লৈছোঁ। Karbi Welfare Autonomous Council along kachetonte alam keklang ke manghumeme, pinpurme, non hetsi KWAC kesenglang ta CEM Songbijit Ingti Kathar aphan CEM paso nangji pu kachetonte pu alam keklang ke chokche viklo puta CEM ningjepon. Lasi neli ta MLA lo apot Assembly along Plain a-Karbi atum kesung aputhak chesongdunpo. Lasi ST status ke thoi inglong a-Karbi kedo-an ta ajakong isivetpo. Ladak thangnat kacheplak avelo apot ST status ke equal lo puta CEM MLA Dr. Tuliram Ronghang jaipon. Plain District along kedo district nerkep pangrumpet lakh phli sose Plain a-Karbi atum aphan ST status certificate kipi aputhak Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma lapen CEM MLA Dr. Tuliram Ronghang atum aphan ning aklong pen KWAC CEM Songbijit Ingti Kathar kachoro pajirpon. মুখ্যমন্ত্ৰী ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়াক এনেকুৱা পদক্ষেপ লোৱাৰ কাৰণে আৰু লগতে আমাৰ কাৰ্বি আংলং অট'নমাছ কাউন্সিলৰ মাননীয় chief executive member doctor Tuliram ৰংহাং দেৱকো আমি প্লেইনছ কাৰ্বিৰ হৈ পেলাই অশেষ অশেষ ধন্যবাদ জনাইছোঁ। যিহেতু আপুনি এতিয়া প্লেইন কাৰ্বি লিড কৰি আছে, তো আপুনি নতুন পাইছে, তো আপুনি পাব্লিকবিলাক আপোনাৰ পৰা কেনেকা মানে সঁহাৰি পাব, আপুনি কি ক'ব বিচাৰে আপোনাৰ মানুহবিলাক? হয়, হয়। এইটো চাওক, এতিয়া আমিতো অন্যান্য জনগোষ্ঠীতকৈ আমি পিছপৰা। এতিয়া আজি মিচিং আজি প্ৰায় 40 বছৰ ধৰি অট'নমাছ কাউন্সিল তেখেতসকলে চলাই আছে, বা তিৱা আজি 35 ইয়াৰ্ছ ধৰি তেখেতসকলে কাউন্সিল চলাই আছে, বা ৰাভাও তেনেকুৱা। কিন্তু আমাকতো এতিয়াই দিছে। তাতে আমি প্ৰায় 35 বছৰ, 40 বছৰ পিছুৱাই গ'লোঁ আমি অন্য জনগোষ্ঠীতকৈ। News report, KTV.